Niespodziewanie przyszła pora na kolejnego customa, o którym wspominałem w poprzednim filmie o moim pierwszym buildzie. Niespodziewane było to na pewno, że tak szybko powstanie, ale nażyła się okazja, więc postanowiłem ją wykorzystać, także let's go. Dzisiaj omówmy sobie klawiaturkę zbudowaną na bazie TM680, w której znalazły się switche Akko CS Ocean Blue oraz PBT keycapy z jakże ciekawą czcionką, ale jak to zawsze zacznijmy od początku, czyli od omówienia kitu. Główne zamieszanie stwarza on, a dokładnie TM680 poprzez hot swapa na 3 oraz 5 pin, czyli tak samo jak miało to miejsce w Nextime 75, tylko że tutaj spotykamy się z klawiaturą wyposażoną w 67 przycisków, a nie 82, jak to miało miejsce w tamtym kicie. W zestawie poza kitem otrzymujemy kabel odpinany, kabel zakończony wtykiem USB typu C do komunikacji przewodowej oraz do ładowania klawiatury, adapter do komunikacji bezprzewodowej oraz keycap puller i switch puller w jednym. No i jest jeszcze instrukcja obsługi w języku chińskim oraz angielskim. W prawym rogu umieszczono rolkę do regulacji głośności audio, która w porównaniu do Nextime działa i wygląda gorzej, ale spełnia swoją rolę. Z przodu umieszczono gniazdo USB typu C, a zaraz obok niego znajduje się przełącznik trybu pracy. To jest środkowy wyłączony, w lewo Bluetooth oraz w prawo poprzez adapter. Po przesunięciu w którąś ze stron podświetla nam się rolka na zielony lub niebieski kolor, odpowiednio dla adaptera oraz Bluetooth. Na spodzie umieszczono 4 stopki antypoślizgowe, które spełniają swoją rolę bez jakichkolwiek problemów oraz logo producenta na środku wyżłobione w plastiku. Wykonanie jest na bardzo dobrym poziomie, jest masywnie, nic się nie ugina, wygina. Jest po prostu tak jak powinno być w porządnym sprzęcie. Spokojnie możemy w takim kicie umieścić switche i bawić się klawiaturką. Kit posiada pełne RGB, którego efekty zmieniamy za pomocą skrótu FN plus Page Up. Mamy możliwość także wyłączenia światełek za pomocą skrótu FN plus Page Down. W moim odczuciu jest ono trochę zbyt słabe, nawet na najwyższym możliwym poziomie jasności, ale finalny build dla mnie najlepiej prezentuje się bez jakiegokolwiek podświetlenia. Wszystkie efekty przedstawię Wam na samym końcu materiału. Postawiłem tutaj na Akko CS Ocean Blue, czyli przełączniki typu tactile o nacisku 45 gram i żywotności 60 milionów kliknięć. Nie uparłem się możliwości ich przesmarowania i finalny efekt uważam za całkiem ciekawy, który w szczególności powinien przypaść do gustu osobom lubiącym czuć wyraźny klik. Podczas pisania się sprawdziły bardzo fajnie, natomiast podczas grania doskwierał mi brak ich liniowości i uskok powodował, że czasami miałem problemy nad kontrolą mojego samochodziku w Trackmanii, gdzie bardzo istotna jest precyzja. Posłuchajcie sami, co z tego wyszło. Założyłem nakładki PBT o profilu XDA, są one wykonane bardzo fajnie, mają także swój urok i jak za swoją cenę nieco ponad 100 zł uważam, że prezentują się rewelacyjnie. Także pod względem opłacalności wypadają bardzo dobrze. Wyszło tutaj połączenie nietuzinkowe, z którego finalnie jestem całkiem zadowolony. Najmniej podoba mi się połączenie wyglądu mlecznego TM680 z tymi keycapami i tu uważam za jedyną rzecz, która nie pasuje ze sobą w 100%, a efekt ten wydaje mi się dosyć zniwelowany podczas wyłączonego poświetlenia. Same przełączniki są trochę inne w stosunku do tego, co oczekiwałem, ale im dłużej z nich korzystam, tym jestem bardziej do nich pozytywnie nastawiony i odbieram je pozytywnie za całkiem udane i przyjemne switche.